na me you feel not tell me mama was happen not team okay nyame so woni nyame nante ne wa anya Nyankopon ne pema no a otimi de owuo ma otimi de yare brawo otimi ma obodam otimi ma onye etware yare otimi ma sloko chew otimi ma tormum tumini adomini na kuro twede ampo Nyankopon ba de ope na ode ne tumini na osusu no okerewa na ohwe hu se wo na wanfa nyame dwuma eguwa yie ye kwan no so wo no punishment we na waseme de mawa obi antimi begina ntemo empa achawo aha tumaji edgana wahala dwumadie ena ebre aso sel so fo munuaba episkapa mede eba so mo se de dane da ye no eno na sabre ya me no wakasa nti abeto ya pno so echirima na chese Evangelist Patricia Esieduwa an adodo na ni me se Agradaa sabre ide eye apia bebleka wone eye Reverend Patient Mensa wo sanso ede eye kwadu foforo akwa no ewo eye police headquarters ama eye Ghana police ensa asanso aso eye ni bim after say ye grant ni bill ewo eye court 10 day na ena nam so ama chese eye asofo achanyame edan nyoma edi akire wo mo o matimi aba bonten aba ba chireche eye ensem kame akwa ye senyam dwuma no se wa anye ni ya how ewo eye ewo nsunso ewo se de mo amunim no eba no sunsumo ensem ene ebiemu nsuso edinsem dia na jese nyame edan ni di ede kire eye na di for se an wonyi bibi anase wonyi bibi jese wadan ni de che ne nkoa edi for ansa na order for ansa na medan eye mabede ni edi akire mu ye ntwa ye ho embrasa bre ya na ye ba ye beto ankomo no eso Nyame sha so nya bre etwen ye ema ye twa ye ho eba ye Pastor Abraham an osofo panya nyame ayi no ne mosra ewo eye ne so ene ennioma wo hu ne se asofo binum eye hu be nya se enei nyame de ato na koma so obebiebie so e de ama eye asofo no matimi ehunu se de be ya wo makwan enkonko ye chewchew emfa wo how bi emfa emrom ntimo me kwan na me ma no akwaba ne emfa enkomo twetwen no enhihye so odi fo mo akwaba meje so oba bibi aboko die atomura wa maya homode ne nkwa na wo nso ye nyame adome so me ho ye da otwede ampo Nyankopon ase yeda Kristo ase na we dia ansa na yede enkomo twetwen no ebedi kan no onfa wo telephone number entu eye edwa emaye yo so bibi hia se ebra asem be kwa wie no no be frɛ age adwenkyere ana bibi wo ho a WhatsApp line ni Ghana ene amano ne nyina ebom okay 0200 55 63 76 ofra osabe kame yo na odifo oba nyame dwuma obi atimi ye na utimi ye ni biara e ma no ye yi minu ya ba mesre utiefo de ma TroubIes TV ene day so wa wo pese utie me ne fa book ne fa pen okay na hwe Nyankopon su ne ban ene me pese me yi nyame su ene ne ban e ma ewiase ene utiefo okay nyame o su e wo ban so wa hu se nyame su ye Nyankopon ne ban ni a obi ko ato atwene wọ́n sẹ́ Christopher use bibi sẹ́ Nyankopon yẹ bọ̀nẹ́ mẹ́ma nipa ma hu sẹ́ Nyankopon ọ̀yẹ bọ̀nẹ́ ansa na nyame bẹ́yẹ bọ̀nẹ́ no na it depend the way a wo ti fa nyame su ẹdẹ ne di ẹkyerẹ ewiase a ẹnte sẹ́ de nyame pẹ no basa no oyi ne su no ẹne ne ban ne kyerẹ o the Bible say Adam and Eve Nyankopon ka kyerẹ Eve Adam said mfiti ase na man kyerɛwo kwanya me fa so ball but the way we esun e ban a kyerɛ no mema wo hu be kwanya me fa so ball na me you feel not tell mema wasa akɔ no team okay nyame se wo ni nyame nante ne wa anya Nyankopon ne pema no a otimi de owuo ma wo otimi de yare brawo otimi ma obodam otimi ma onye etware yare otimi ma sloko chew otimi ma tormum tumini adomini na kuro twede ampo Nyankopon ba de ope na ode ne tumini na osusu no okerewa na ohwe hu se wo na wanfa nyame dwuma eguwa yie ye kwan no so wo no punishment we na waseme de mawa obi antimi begina ntemo empa achawo the Bible said wa ne ka kire Moses say twe wo na menkum Israel man no because makoyi o man firi nkwaso men shankom
Our Genesis chapter 15 akachira Abraham say. Abraham se kumemwana na papa mwana se de mwana bia tie. Na fa onkogu pata so. Na wo ye wie ye no. Emmo bia kodi ama wakopam wo. Memma wasefo kodi nkwaso no 400 years. After that me suma difo bia ma na koyi wo. Bible says Israel for koduru Misrim no mokodi 430 years. Nyankopon mara na se de ode to hon epa ho. Eno na ebeka se nyam odi tora na. No. Eye nipa na wo ni nyame communicate no. So when nyame an communicate ya, boss bia nyame de ma no ebe delay o. Wa ha baka se nyame ensam Nti wa difo na asofo be mo hyam kom bi tire afoforo bi De enti a no ne se nipa na tu di ye no ho ensam ba. Na kem. Now, memma enipa ma ehu ni se Nyankopon wo de hawba. Te se nyame frewa eye diso akase pa wo de atoso. Kwa Jesus can sembi. Wose de onim papa no oye bon ne yentwa na maapi. Na de onim ne yentwa na kakere. Te so obi amfanya medjuma no nam asore ye berebera eya ensadan anyame. Te se de Nyankopon na afiri ne pem atwu so no ayi no. E basa na ofomra na e ho asotwe eto. Abra wontimi hye. Eno na ato Agradaa. Na se e basa na de so kopa achaw. Genesis 4 Bible say Cain Abel ko born forbo. Cain so ko born forbo. Banyamini anso. Cain forbo no. Ano omnani so Abel. Ano sori tia ne no ku no. Ba so ku ne ya na Nyankopon be ka kire Cain se pe Cain meto so re imprension odon son. Na asase obetena so no e be ye nkrante ne esere. Na nsuo nto no boso mu. Na mayi mu hwade a kire nipa bia bo hu asase no so be bu ku bolo no be ku afiri asase no so. Se yakase nyame onfa ha o mani paso a yeboa eno te na me se ase koto sa ansem we no na me adoma tede Nyankopon de awura me da me de aseda ma Nyankopon se Nyankopon da ne ho di kire ma bra man ko school na emom no na odi na asem awura ne mu na me de ma wiase now me ma yakoba bo mu di ne ya se nyame wo de bone ma obi a wo fa nyame djuma no wa amfa de yi a ana dwedi ankofo di adwa wa asofie ne nya se nyame onim e wo tworo sam no enne ye be da na di ana esubi Nyankopon asofo ne di apobo ena aza ade awura nyame djuma no mo enya se nyame nim e wo baaboro no enne ye be kom tieni o wa se bi busa na me pese mi hu se but ye maame ne djumadi ana ne nyame djuma na wo ye ne mfonso bi e wo ho atosi wo ba bi a mfonso pi ena wo djumadi na odi ne ho na me pese me jeje ntina me kirekire mo o se Ghana for your mentality your adjibi ewo ye mo se kakere ga wajeje na wajeje na wo nyanyame wo buatan Ghana was a problem no and that problem is am sure ade nipa no ye ka obi ajeje obi eyade ehesuma ase na endadi Bible say de ahinta no Nyankopon de na de apie no nyame ma de enti esu ene character bi obedene o se na dua na ba no ene be hu na dua koro enti niema wo ye ene Nyankopon tworo sam na mobra me na nyame ma me sunsun hinta sam fa baaboro no minim se we de wachia we wa mane we de nyame sam Nyankopon enum sam ana nyame motene ne ade no wa minim enti nya afi na meka wo be gina ho se ana wo be hu ne sam ajeje no adadi pefi enti me pese wiase ene o my Ghana hu ne se Agradaa de ne nyame djuma na oye ne nya sa na ye nyame djuma wachia totally na wo chia wa adwuma no mu anom ya ewom aye owuo yare edam etware no e wo baabo ntemba be koto ma wiase ana me ma etiefo a wo Ghana ne tiefo a wo wiase nyina hu ni se so obi ye sofo no start se obo apo ana odi azan ewura nyame dwuma no mu a menko ma nyame therefore Elisha ye bi 2 Kings chapter 19 wo se rade adente na watna say hanma oba na kum Nyankopon difo ni nyina wo se nyew na abekum Nyankopon akwa ma wo difo makko 400 a omo nkoto bal enya bone da owochi enti hu ni se won kwa na wo yetini mo atene ne fo wom enti se de Ghana fo wo se asofo ni nyina hwia se mo nyina ya za omo nyina ya pobofo nya sa de te wo difo Elisha no wote wono nim se wono kwa ne difo a odimo but abra wono Nyankopon nya problem nyame ma no hu se nya won kwa na mo wa difo makko 400 a omo nya bone nkoto bal da owochi fine enti Ghana de Nyankopon asofo mo ye kan wo ho omo wo ho se osofo bi e ma ne se
ne mma kokonya kwanhia efiri mu anaase wono ankasa emu no awaregya ye bi eba ewo ono na brabo mu ana nyoma bi enkoya eno no nyame na etwese sofo na so anaase eno no normal incident a esi woni padada setino nyame djuma no se nyame frɛ obia ye wokwan obia sohwe eba okay a Christopher hu saade no ebia me sohwe ese mitimi ware nkosi nankopon onim okay eno so nyese eno no tomia nyame mamane entem anase ma hwe asese nyankopon ntimi nkyeme okay eye me sohwe a nyame de amane okay Paul onyankopon ka kire ne se me ma Satan bo akukurutu me ma Satan bo sunsumo twade na wagya o yare na odi akowu okay Paul be bon pai ka kire ware se ka betumi anka ma yare we firim sonko e ware ka kire se wadom do so pi ma me yare we de men sa yare we de be kowu eye ne so hwe ndi se obi na ohu se Paul sa yare Paul yese Paul tibi yese otimi kasa ma wofo nyane na Paul wo ho na watwahwe ana wo ho ana no popo se yare o sa Paul kora sa na no kora oni tumi na so for so wo tumi na wo yare eye ne simto anyankopon de amanto wo jeje no ana nyame de num ya to onu akora wo jeje no because eye are free from heaven to ono no so nyame na de sa so he ne to no so ete wo bia na so he anyankopon frɛ o de to so obi wo ha obewu ewu a short life obi wo wankasa ebia wo wiase no wo ye mfomso no marato bi pi ana nyame abone tirim so be frɛ oba odi katua bi be maw no wadi yaw ko nyame ka tell David se bone na wa ye metua hoka e dia maw nyankopon te wa no ohun se ne ba akwa we Adonija epena kuna fa na yinie Adonija tata David sama David dwane ko firi Israel mai ko dasere so e ne so hwe okay mpato wo tie ne yi samre no gina so jeje David enye yi kire se e ye ne so hwe nyankopon de ama no enam so wakofo obi yere so nyame ka tense me de bone beba ofie ne bone pa wo David fie e makwan ma David ne ma mienu ekwadai tema na amo en asolo omo kabom e fa adwen ama tema ne amo kwadai eno so wo jeje David say ana wo jeje o mo anyame de no me beto so efiri say e ye so ya anyame body team from heaven so o de be ma David because of ne kakawa a obeye no Kristo mo no nti ebetima ka se eye mama Agradaa na se mama party de wo komu de etoto no ye echi no ye ni sei no eye enoma be nyame ede echi na so afri na encanate bia na wo mu ne ho eye two auction eye nyema hodo two okay etimi ba so no anu nyuma na ma nyame apan so ntoma dada in spiritual realms nto ntimi gina nyame adwuma na okay ana obi so wo a apo na wo bo na wo wiase de ba Kristo mo no afa na Kristo no be twe na so ha so betimi gina kosi awie ya wo gina kosi ana nyame agye no wan gina na wo pa ba na chese wo kon so hemu ano no wontimi firi mu mfi ma sa na nyame tie nti Agradaa nwoma na wo mo e bia nyame parehye no koduru pempen so bi na wa deliver no wotimi gina ana e bi so anya sa ono ana nwoma na e parehye no eno no ye jama o twede ampo nyankopon me so me bompa ni nyame bia mani se e kwan we ni nyame de ne fa so e adase punishment ana ono ana bone ne e punish no amitimi be ka kire wiase e ye bitu me ene me nyankopon tem because ye woni bi o nyame yi kira ye fam e ma wiase but o tie ni ye pa enti Kristo somo so he no e ye bebere na eba enti na Bible di eni da ho kase ma Kristo fo nyinara se ye ma eni da ho te sa abo wo because sinto bia bo ye no Kristo mo bia bo nya ho asotwe nyame fa nche bone bia ne wa nyame ne cho e da ho ten o mo antrada ko si se wan kasa obe patch on te ke okwa awade enim ana obum kotudwe na o se awade ma de so aso senema se betimi asoa ana nyame ka ten se wa bra o krase na wa ka yente no me yen senteni foforo de ayere o yen senteni de no me to so this will have the blessing of the in shira eye obi na no kan shira nsem tumi blessing power no wasan de asesa duabo no eye fi no de inshira yere abe sha na mu nto ye nsankene foforo ana owie no man the power to me say nipa bia wonim no de ne sabeka wo ken wasase no so no meto to dem preson adwan song enti samre hu se ken na diewu ana wo gina ho jeje ne so onye nyame nipa na san ya no kodiewu na nyame friend da be onye papa nyame de nom ya to abra bo no so enti na me pese me ma ewiase nyina hu se nyame djuma na ye no osofo bi obe ye ne yie ne katua da homa wanye ne yie ne katua da enti na me be ma Bible na paapai na abie biem na nipa ma hu ni se so wo ye ne yie akatua pa beba na wo ye ne bone so a katua bone fi so nyakopon se mere e be ba so wontimi fa wo hu ni te sofo bi azan wo se wo tie me ma ne hawo sika na wo gifiri wo ho obe tuaka
Our spiritual realms. Okay. You better die in a car. Obetia. And I also be or no come with some chest of phobia. Maybe as somehow can only say, or deep one and Yamin Nimun said there came the other year. No one can send me up to no soa, and can some any boo on some day. Well, I didn't even the patch out. And yes, I am committing up to so there. Our bush some more catching Yakupon. Okay. But what's in the pa? And so, you better call Babu near Shadi, I can say. A Christopher saying Yammy on your bonnet, Papa Kwan Yammy. And you're not correct. So new on fire the bonny money. Oh, that be Babu. You're crying and said you didn't pama your man. I didn't know no ready. That's our mattress 7. Oh, Massa Mammy Cassim to Yanko Pon catching Moses said, Show home, Namen Payassassino, Namen for Israel phone call them. What me Payassassini, Patrick 3,000 a day, no more assassin or catasso. Do let Yanko Pon catching Moses but top and pata. Nama pause in patano. Wouldn't mean Yanko Pon, Yali a senior or funable on Tonin Tem, must or Tonin Tem by a Brennan source of a onto, there's a Brennan source or toa, Nipper be engine anymore. It's a bounce or top, and patana a fish. I'm not Tom Flapum. I'm not the pause a wulam one because of Israel for Busa, a bra yet. A bright yet in 10 times so ye here, me and to be open on Yana 1 time, Yamasum Ultimate. Just when you're chain and a Breman Yakupon one what to the was and you a breast in their fata. Okay. The Bible said, but I never down on what to Tory and we or to do every year. Nothing waiting. The one son of couples and fish. Eh, why? I didn't know sing Yammy or Yabone, Yammy or Yabone on Fabuan Tiauka. Omoboa with the chiaka papa or more bread and not so for such a waging. Okay. The Agradaa Koba or Yamas was shut them. Just almost 1 year. Pompire, Marcus so and then Yamus soon and then a bustle we had ding. So the Isaiah 41:10 can a ton of soap and some was not to me appear and yes, I saw the Satan did not hold on. What to me, PD. That is a software woman as she say and I say on social at 2 woman, I made them no one to me and sorry for you say Yami Jumano and a woman to me and ye and I say a thing. When he says so kind so yes, Casa Car or Shiwa a year Bonsan, our Jeremiah 12. We send young couple of Bob, if we now could feel as a for Bakum, could go and a back. Cousin to a babroom. Somewhat sorry no more. No 1 year near my papa was so obey ye Marco was they say a year biaba. And to me, was 1 year by and come and go for a cano. So what kind of need do baby? Why didn't you be it? And to me, maybe 1 year in Yamin Chawansa. It was not Bob, if we know Marco, the walk go and a backum. Nti iye na ba no ana party na ba wa asore no ana bibia si am nyina akọ no na oboaboa am nyina no na ka na kopim pan na mo nyina mawu nti woti asore na otwempa na nyame hu woti asore ye peseme nko hu woti asore me ye ntokwa hu to one day no oboa am nyina no de makọ ekọ crash ka na mawu e wo ba mo eso ka azenti nya si ya ye se eden e Satan Romans 4 ekọ wu sa wo no e wo aboa kwa kropon ko asanto reja asam na mekam 207 bars nipa 23 Roman father ne maame nya accident wuye Roman father ne ko ne maame eyie no wo de ka akopem ewuye ensoro man so ekọ Roman father ne yie no omo so ka akopem man ensoro man ne ewuye eye the covenant apam bonia asi na ensoro na ntnya mpa so mompaye amanya me ampa sa no na mfiri ho ene nya wo mo sa eye ewuo nto ato aso okay na asoro bi so ne sa anka wo ne wo sa na nyame ye wo mo. Yes, until you see, Yaminya Bon and Passia Cobabrum. They are shady. Until Minyaba, Yanko Ezekiel 28, verse number 2. Natural summon part pie. Nima we are Yamadi Yaria and not woo and not how and not such a bow so. Kind Homa Ezekiel chapter 28, verse number 2. Verse 2 or Onipaba. Catch a thyro mind penny say. Say a radin coupon scene. Say Radin coupon scene. A son, so one more so. A son, so I 1 month or so. Now say, me ye onyame. Me shahon so mame. Touch it on saw na engira ho. Wo say essence wo ma ho so na wo ye wo say me ye onyame. Tie me ye. Wo say wo ye den. Aho maso akeke e ya hwiase. Okay. Nto ba me mantam me ne kola di agoro. Me ne mpanyifo di agoro, me ne kokorofo di agoro. Because one ma for man tell Yesu ka kire suafo ne say, "Do o person me ni ho wo ye hye me no, ajo obre no ho asete sabo fe kuma wi."
Obuna bofre na osu koba na osan be bataw. Why? On fa asem nhye litiri. Bible say one e betimi anya oso himan na yere akọ to asoma meni aba. Enyame dwaso na metie. Na wo wi a waka kire ho se meti onyankopon dwaso me ye nyame nipa. Ko. Epo emfinfin. Wo wi a wo ma nipa nyina ho se meti oti apo mfinfin. Wo ye nipa kase ko. Nanso wo ye nipa. Nanso wo ye onipa. Na wo nye onyame. Wo sa nipa wo sa asofo no wo nye onyame. Na wabu wo se onyame. Na watimi ye wo kase te se wo ye nyame. Wo anka wo ye nyame. Hwe. Wo ye onyansafo se ne Daniel. Nti wo de nipa betoto Daniel se me ma Daniel adoma chede oni jate nyina ka bom. Na me ma ne nyansa odi bebu odi bu ewiase no oman. Nti Daniel kura me ma na sa adoma chede we nyina no. Wo se na omma na ho so. Omma na ho so obre no ho ase. Nti nyame busa me no mienu se wo ye nyansafo che Daniel. Na so na Daniel wa ahombrase honhom. Yanko. Ehuntasem biara ehunta. Wo se ahintasem biara ne mfa ahinta Daniel. Nyankopon no. O sa hintasem bia on fa hinta Daniel bibia nyame bɔ ne tiri mu pɔ bia na Daniel ni mu asa enti wa sofo bi wa asase we se so a o nyame no mo kasa no na ano se the Bible na kan no be chapter 12 no enti ade bia de bia no obehu nyame be yi akyere no nyame be dadi akyere no wonyansa ne wohunu mo so na wanya ade afa pa cho hati hayi o se wonyansa ne wohunu mo so na ode ayere ode anya ade eno ne Agradaa no sa kotesi we na Agradaa no ode ne nyansa ne nimdie so na ode anya ade ayere afa fa se fa ketwa beje kase nto ba no kipo ode ketwa na ko Canada na ye kakaraka nti nyese nyame nim o onnim o na onim awie ya ode be ma o ye kai ba o be hu de beto na wahunya na wa wo se wunyansa ene wohunu mo so na wode anya ade afa na wanya sika ne dwetɛ agu adekora mu wote wo se wunyansa ne wohunu mo so na wanya ade afa na wanya sika ne dwetɛ ade akogu wakora de kyesa wo bank account so wo se wo be hwie amanfo de jinkofo sika bo papo ano wo hwie na de akogu account so na wote so se me yedefo yankwae wunyansa dodo ne wo wadwene wadwadie na wode ama wahode adoso wo se wonyansa na wodwadie mo ana wode ama wahonyade ayeden adoso mpacho shehonso man na shehonso now ye wasofo bi otimi kase oton apple okay awa na asore dwadie na Bible kana wa Ezekiel 28 ni me ton apple nti se nipa na 3000 na ton apple 20 cedi the end of the day check 20 cedi times 1000 sika wode coffee okay. The Bible says how wonyansa na wohunu mu dodo no ana wode anya ade ade akogu akora de the 20 cedi times 3000 se sika sa the end of the day wode be coffee ana so be start na wo ye we ant nyese nyame ohunu no enye enwuma wo no nyame ohunu no wa ba wa bana ye den ato ho nyame ye ka kotese be tere nyame abosafo no to ato ho ana wonim kwan a wode safo no be de ebe fa to asoma me ase wonyansa dodo ene wodwadie na wode ama nyansa dodo na wodwadie meton apple meton Yesu moja wode adoso meton ade we wa asore na wadie nu enti wasema ahuri wase wonyansa na wode anya ade aton ade wa asore fie ho anya ade no enti amma wakoma yere ahuri wakoma ye den unsura de Agradaa no wote oba be siete what do you call it social media and TV so no osi mema kwasia no osi asofo mpanyimfo kwasia no wasore ko fi no afa ne hodi enye so oba be sia ko bie wa no wa badwam esi kwasia ana Bible brass se oba ensi bema kwasia video wukunkura wo fi eni kwase osi no kwasia na se wotimi ba wiase ebe si kwasia onyame wa bawato onye se mejeje no me kire de obeya no me bere ebe ba wo so me kire te bia wo ma nyankopon so twe bere ebe ba wo so na se wote sa wayi wo hwayere afirim na sa no me no amfiri nyame nsem ameka wo verses o si enti se Awurade nyankopon sie ni eno no obeka kire se onyankopon sie ni ema wo na wo ye sa ne mo we nyina no se esan se wo hu se onyame enti waye wo hu se onyankopon te no hwe me de ananafo reba wo so wo se me de ananafo ne yo wana wo tiri mo ye den no mo ahombobro ni wo ntirim na me de sa ananafo be ba wo so wo sa nipa wo bu nipa wo asore fie wo sofo bu nipa wo sofo a wo pre ahonyade o ton dibia edibia wo asore fie Jesus ko pie sa ade no obrumo wo asore fie ho se asore fie ye dibia wo ho na ye den na yenya ye asofo ye dibia anaso obi yarampo no onisika ye ntimi be hu na wasa na yade enti ohia ni wu a
na kyerɛ sɛ ɔno de ɔwu nkwasa mpacho de meka no temase ahiafo so nyame nim wo nyame so hia wo nkara enti so obi ni sika no wo hawo mo be na wo firafine hawo ma fi yankwae amanaman mu ene edenfo wo se me wia me de amanaman mu ni denfo na wo betwetwe won enkranta atia wunyansa ahoɔfɛ no wo se na mama amanaman mu ni denfo na atwetwe enkranta afa weden wunyansa na wo de boa no yeye no mama ya enkranta ene den wo da wo de na anwo be shaba na wagu wo hyiran no ho fi wo se na wo yeye na wunyaye na wo de yakaka bensam wo gu ho fi eno na ato agara sika sai da wanya be ewiase no de na wo disika mpo be ye na pi na wo da oba be sia ye de wo kɔ ye de wo ba ye body ho he kuro yi mu nyina na wiase nyina sika wo nya nyina no se adana ni kwase e de ma enti bawo se ade na wo nya ye no se anya Nyankopɔn tiri mo pɔ ana nya nyame mramu a nima se de baba wo so kwai ose amenamu na wode wo besan akro ose de wo te sa ye kaso bi besan akwa amenamu a kyerɛ dan owuo fine nti ose nipa wa fa nyame adwuma na so oyɛ na wanya na kwampa so na wanya na Nyankopɔn mramu ana nyame na dom na padie mu no memma wasan akwa amenam na yɛ dan amarmati modefo de nkanta ba be kun na de wakɔ asiya yankwan na wawu atofuwo epu mfifi owia wa fa no me de abawu osofo wa fa nyame adwuma ne wa fa ne tenene kwa ose mama wawu atofuwo ewu aye mpofiri mu wani nana tim pacho tiniye osofo bi obewu a ohye ne ho konfo obinum aduro wu sanyem ne nyina ye asofo na o man kuta nyame adom wa tenene so no ene ma saa no ma we nyina eba won so efiri se nima bi o we bi ane Nyankopɔn mera ne fa ho no me won sabeka ebi no ose kana wo beka se meni nyame ofe ose be duru berebe wo pese odi ewade din e different wo ho senka amanamati modefo ene wana we ananafo no nanko be hu se we Nyankopɔn sofo nanka tuo no matwe ba so no anankrante no matwe ba no ko magyaw nanso enam se wo mfa Nyankopɔn tene ne kwan enyente no ewade be release obe pia wa ma wo mo no makuwa ma wo wuntowuo one hour kum wo no anim one hour kum no eden enim na wodie woye onipa na onye onyame na waye wo ahomaso de ohwere wo mu no nsem oche de ohwere wo no ensem enti nyame so na eda ho no mo no e ma nipa bi mfa ne se eye kara bacho asi ensi verse 10 ose mo no tofuo wo na wo bewuo ose den mo no tofuo chese wo ewu aye nyam obia wo so ye sofo a won fa nyame adwuma na watene ne mu ananyame tumi so ne na ho den so amfa anante no wo so wo wudie mumutufo wo na mumutufo chese ananafo nsem baabi a obakọ ko wu ada baabi a honya papa yese ko watene ni wawu na me na maka Ewurade Nyankopɔn me Onyankopɔn na masi me bo aka na Ewurade na maka onipa bia ntime nyadan ensesa no de maka na maka nti Ewurade ka asem yo no o the stamp to so say me na maka that me and the o person che nyame power no so wote sase de tie bia sa mara we bi e be chewo wontimi doje yes owie no se me na maka nti na okai Ezekiel 21 verse number 3 o se na Ewurade be twen kranta fi ne boham no de atia abonefo no na ore nnu no na nkranta ne se de o aka se enkodi dwuma e be di atra ansa na abanechi no wanye ne ho se nkranta ne konsan mara kwada je se nkranta ne kodi dwuma wa se di na empo na di atra se de Ewurade asemaka ansa na sare tane ba ba se Nyankopɔn boham aje se obi eye nyamedwuma no foso wo ye ni biara no o ya be ne jai e de agye enya no ho a da bi wotimi nya what do me wo asase we so wotena so sen asase wo di mra sen te da bia me ka kira sofo no mutumi de ka me ka anye me dan anye me we nie no eye niema Nyankopɔn twede ampo Nyankopɔn ompe okay what is our ompe me you matter me fa so me sore free ama sama fa from the abaha the last time me ba me fa from free ha sa ko pie timota sa na me fa toro ko me fi okay and no bi beti o so me yanko so fo ntime kai so fo wo ya men ka kasa ansem no na be ma nipa hu so ye po na mte obi hu se me ye po na wa dia dom ejimi tuma nipa na wan mpa cho dia me ka no tias me wi me fa me for me ko me no bia ni challenge me no bia ni so wo we me ni we me no bia ni so wasi da me ni ka me no me si da me no bia ni se me nya da ni bia nyame hira na bam so se me nya ka ba nya se wo France no wa fa plan Saudi be ene ja se si da sore ye mo de
menya apuri ana me Yesu moja ba yifo nsoro nku hwan that kind of name Jesus and Peter mobile ye ni sa ni mana kwankyere ne bi ho okoto krampo so ye didwa woni fie hwan kosia hwan say sa ni mani na Ghana for no man ni afra enti wona wo kama koda ye nji wontum ko sisa o be di anansefo ni nyina achi no mu wi amasa be kwandam asofo sa asofo nya papa wo a wo ye sa de be nyame no wasam ka because ade bia office enya papa na ye den papa wo mbi I'm telling you the fact. Mama for condemn police for that. Me boy. And so papa wo. Me ba me drive free. Accra Eko Tamale. Me kwa yi awo me tra Tamale Eko Boko. Okay. Ana me kind the way I me ba no. Police ni bi gina kwan mo. O stop me no. Me gina ye no. O hwe car no say. Abrante enka ye won kwa nka me nkasa. Ba hwe wo yire na wo man gu car no no. Me srew. Ma car no mara from nante no. Se de wo ba no. Ano den wa musa police ni bi so ho a afeno hey over speed macho ma yese park say enye sa ho no anko ho o protect me yere ne me makara what you say sa police ni no o ye poli pa nyame su ni nyame ho me yere enso amafo kwandem police ho pe bribe ba nya ho nyina nso ene je bribe o ka sa ase me kire me move car na kwani nam se bade police ni wo ho anyam suro se wonu mu maintenance speed car ni bi nkosi bra me drive ko more than 9 hours journey me ba fam na sono ekiki me but ye me pesika man say paka we overload one ye say ya chewa come to esika we ya ka speed me to aso because one mami hu me fom so sa na sofo na ye nsore man ne kora na wase ye ka kire nsore man ma nyam su he ye won ko fom wasika papa so ko mu pusi nyam adwuma man ko e kora ni but the way ya ebinu first of sem no eni nyam su korono na asana poti mi dia wura adwuma no amasafo ni nyina atwea san so for no so ni se members ni binu se kire denti e no fa kwan bi so no onya sika no so fa nyam adwuma no man nya yi masa na me ka asem kire ni me ni pa nyam ya fam so sloke me pese me kwa buru ya block me kuna aware me wa ya ontimi mfa me beko ne ma bompai so mo date finchim ama na bem osori ya ebinim ko Canada ebinim ko nka ye ni bia ne obi jase oni me da o tiem o YouTube say ya no de na how to manim o America na nyame farm so esane ya de o so chi America doctors abagana ko anye yi nto okoye no ama o tiem ka o YouTube no frame te me mane ne nima o de be ka yare no wodi to so ane ya ka yare na yare na yirae ho ano ka chem so me fasika bia mrawo okay ko pasa ase na me sidan ya chaw na wodi aye ka ye da ene won kwan na nyina me ka so wodi me koto asa na me friends ma nya asa so yes me ka say si na wodi sika na ba ko ko tu asa ase na ka odifo ya brene ya bre mate ya brene ya bre enti nyame adom no patroti ni ye so fa nyame kan a se de tie bia no nyame enum nyam hyabeden ebededi so nyame fa ni guase nkwawe ye da wo nyame be deliver odifo na ode eye afutuo ma wo yonko asofo na wo number no asesi subiem ede amaye dia me person ne say bere na kwawe ye na mere na so dwane na mere na so sesa na mere na so aye den okay nti asofo no yen babia ebinimu anase yen no memfa me ho nka ho ye de nyam som ne kono ya sense ye ti okay ni yentimi twi akara yentimi ma akara bia omo yira omo hawo mo me hia me wabrichire bia me hia nkrata me hia adwuma me ba Ghana me be ye me koy me nyema nyina atofom yentumi fa nyankopon paibo en deliver wo mo e ma de Satan amene wo mo efie tum de efie apan efie nome atimi yes akasa afo na hye no nyame betunya fa ya kwankyere na ye paibo so a deliver wo enye chinchina me tonwe na be di wo nyame hyira de efiri soro ba wo kan Proverbs 10:22 say yakopon shire ma onipa ye odefo na obredwuma fa bi nka Proverbs 11:24 o say ebi pete okoso do no bi de adwane ya tena so okoso hia no nti nyame ne hia te se o so nyame kwampa so no start se o hira wa eno an no nti tiefo wana wo Ghana ha wana wo amana ne wana wo abrichiman baby bia o temenka so o how bi anaso to bi hu abadabo no ma frɛ me na me ne me tawafo nso de ngina ewade di mo te how biara ewade betinya fa so ama wonya wo hawo anu yie yo odifo ye bada wa me line be to dwa na se unu akọ hia no fra line number ni 0200 okay 55 63 76 esa ya WhatsApp line o frɛ me bia obenyama ya twetwe nkomo
Yo, Yami Ensha will yeah prophets. Order for na aha any don't come to train no AC and is that we yam juma na said your officer we yen bia obia ehuna kan hunu say do hata soro no on de wo hunu na akatua se na fata ne enne na wo yo na ebia dachi bi nkokora bom no o face a wo mfa nkonko hye wo nananum bi anase se bi wo maami ebi nkonko bono eye be ye na emu meye wa mfom so and this how no abrew like the videos na share on all the social media platforms no as follow yan our IG page and your Twitter page so @tumagh_media any ekia sikapa makra Plus Anani, so the best media school in Ghana there, and you too much multimedia college. If we say about equipment, a chair for our quadrant award this year, any air conditioned room there, the media law, advertising, camera handling, and marketing there, and then a location of a coffee pipe junction. For number ne was no one casa free, no more beyond that one, no more being a semi frama, one casa free, about